kesklinna pool on. Ma mõtsin küll, et ma lähen jalaga sellise ilma ja kohvriga. Kesklinna? Tegelikult ma ei pidanud rohkem täna täpselt sõitma, aga kui see jääb tee peale, siis me võime inimese ära visata. Ja. Mul on komme sõidu ajal anekdoote rääkida. Endal on huvitav ja juhil ka põnev huvitav. Kunagi ma rääkisin väga palju anekdoote tšuksidest ja naistele väga meeldis. Aga uus põlvkond ei saa nendest aru. Mul tuliks meelde, mis on autoga seotud. Kas noor tütarlaps kuulab ka? Mis mul muud üle jääb? Väga hea. See käis niimoodi. Miks on tšuksi autol klaasipuhastajad seespool? Minu käes küsite või ma ei tea. Olgu. Aga sellepärast, et tšuksi sõidab niimoodi. Ha, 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 ha,